Nan ka run ti lo mai ding. Nidang ah caan nei le a sau deuh in ti khal le poi nawn lo. Ziangahtile cu tuzing hi cu a dai tuk ih ti a ṭong ngaihnak tla ka thei lo. Har ka ti, har kan ti cio ṭheh ding ti ka zum. Cu laifang ah mino pawl a dang kihlu an poi hlan suai kha cu ka uar tuk kei cu. Kha kha ka daw zet si. Pakhat pa Baibal tlawng kan kai lai kha ka run mang ih, ziang si ti si le tlangval kan si cio ṭheh ih, a towel kha, towel bualawknak towel kha a rak sawp dah lo hmang e. Ka va tlawng ih a hnenah, an tlawng inn ah ka riak ih bualawk ding ka si ih, a towel i san cu, na towel kha ka hmang ding ka ti, aw hmang aw ti cu i rak sep cu. Ka bualawk ih ka hmai a hrap tuk cu a towel kha. Hei, ziatin si na towel cu na sawp dah lo maw ka si ti a phiat in ka rak ti cu a bia rak thin heng. Daitein meno yang man thei lo, a chini in pek lo pi i rak ti men cu. Amah lam tlasamnak lam kha a sim lo hi kha a chini in pek lo ti vekin sim duh sawnmi cu tusun khalah hi tukin a dai tuk ruang kha a chini nih in pek lo nain a thu cu a thu vek teng kan run ti tum pei a tam lo ding. Hmaizarh tlawngkai hi vek caan ṭha kan ngai le kha tuk a tam deuh ding. Tusun kha cu cutlukin ka run sim tum lo. Maw, ka kha no pu tla nan rak lungawi ko ding, tampi sim lo ding ti le mizan ih Thuthang ṭha simtu pa kha kan run sal lo deuh hmin cu. Kha kha Thutlangpi a von ti, mino pawl a ṭhe an run neih tum in lungawi zet in rak ṭan taktak thangmi rak si ti. Cu vek nawn tein tu cu nan rin lo palai te ka von ṭheh ding maw kha ṭha te ka run ngai pei. Kau deuh in theih kaunak thawn keimah cu ka rak tum zetmi cu a si nain cu lampang kha ka run rel nawn lo ding ih, ziang khal lo seh, tawi tein ka run feh ding maw? Tawi zawng rori rori in a dang ka siar ciamco lo ding. Thuthang ṭha ka siar dingmi hi kan dungzarh ah kan kawhhran chairman ih rak sermon ah kha a rak siar zo. Mizan ah Isaiah bung 9 cang 6 kha pawl kha run siar. Tuzing ah Matthai bung 2 cang 1 lam ihsin kan run bih sal ih a kim. Luk bung 2 thawn run cuai bet awla a zate kha hitin run mix awla nangmah tein run study mai aw. Khami sung ta ka run pur ding. Bible kha ti ko ko in tusun tla cu malte cu kan cawng awk ṭul ko. Ziang ruangah a suak, sorry. Kan thutlangpi deuh hi cu ziang a si ti le cu kan hnenah naute a suak zo. Isaiah bung 9 cang 6, kan hnenah naute a suak zo, kan hrangah fapa pek a si zo, amah cu mangbangza remruattu, a cakmi Pathian, kumkhua ih Pa, daihnak siangpahrang tiah kawh a si pei, ti a si. Khaimi sung ta ih daihnak siangpahrang ti khal kha kan run pur ding ih, kan hnenah naute a suak zo timi kha a suak taktak maw? Na hrangah te, ka hrangah te, tuisun ah timi te kha kan run ruat tlang pei. Kan hnenah naute a suak zo, kan hrangah fapa pek a si zo. Cucu si, Bible ca kan siar ta ding. In cawng mai aw, Rom bung 5, a tawi zawng, tawi zawng in mu. Rom bung 5, cang 12, sualnak cu mi pakhat hnenah a ra ih, cuih sualnak cun thihnak ah a thlenpi. Khuitawk ah a thlenpi? Rom bung 6. In cawng hrih aw, in cawng hrih aw. Cang 23. Sual man cu ziangnak a si? Ke, nang le kei luatnak kan nei maw tuisun ah? Na nei maw? Mi pakhat ruangah na nei hrih lo pi ti, na rak nei zomi khal kha si ko maw? Tu cu na nei hlan ta Bible kan siar. Na neih zomi kha kan run rel ke, na nei ngaingai maw tla kan run sut leh kei cu. Ṭha. Ṭha. Nang le kei sualnak ruangah na va tuah, na sual tinak a si lo. Mi pakhat a timi kha cu kan pu Adam ih ruangah a si. Mi pakhat ih ruangah nunnak kan ngahnak kha Jesuh Khrih ruangah a si. Cuih ruangah Fapa Jesuh Khrih pek kan timi khi na hrangah, ka hrangah tuisun ah a si. Bawipa Jesuh Khrih suahmi hi midang hrang zohman a tel lo. Nangmah ih hrang liolio ka hrang, keimah ta rori a si ti na rak pom ih na cohlan a si le cu na hrang taktak a si tinak si tuihsun ah. Bible hi na theih lo mi um lo, na theih ciami tu si. Tampi sim ringring le rel ringring mi kha a si. Sihmanhsehla a takin a kaih ngah lo ding hi tuihsun ah ṭihnung um tukmi si. A takin na innsungsang ah naute khal a suak lo mai thei. Remnak khal a um lo pang ding. Uktu khal amah a si lo pang ding. Daihnak khal Bawipa Jesuh Khrih a si lo pang ding ti tuihsun ah ṭihnung um tuk si, duhdawtmi u le nau pawl. Bawipa Jesuh Khrih cu 2023 ah tla kan hmang, 22 ah khal a liam ciami kum 2000 lenglo pi ah kan hmang rero zomi a si. Sihmanhsehla na hrangah ka hrangah a thar in a um maw? Na ngah lo tinak si lo, cuih na ngahmi kha nun thar danglamnak te a lo run ir thei maw? Cuih ruangah Bawipa Jesuh Khrih a suak ti cu zo cio tla thei thluh a si. Mizan lamah khal siseh, hmai kan dungzarhpi khalah siseh, in sim rero ih ka u ka duh zet hai. Theihkaunak tete tla mizan ah tampi um zo. A san pawl ziang an si, Christmas timi kan hman hi ziang ah a san a si. Hmaisa colh ni ah in run sim zo. Mizan khalah theihkaunak ah Matthai hi ziang a si, Marka hi ziang a si, Luk hi ziang a si, Johan hi ziang a si. Theihkaunak tampi in run sim zo. Kha a lungawi um tuk theihkaunak hmanah. Sinain nangmah le keimah tuihsun ah theih lawng a tawk lo ti kha ka duh kei cu. A tak ih nunpi, fehpi kha kha Bawipa ih duhmi a si. Cohlang pom ngah. Bawipa Jesuh Khrih na hrangah, na innsang ah ka hrangah remnak a rung thleng maw? Na pom ngaingai maw? Na co ngah ngaingai maw? Pawnlang tuk ih Pathian biak, pawnlang tuk ih Jesuh Khrih pom hi dan men ah kan rak ruat a si lo maw, fale nau pawl tla? Kan zaten kan rel ṭheu. Na pi le na pu, na nu le pa Khristian zumtu an si ruangah nangmah kha vancung member co cih na si lo. Ka kha so kho ka rel duhmi tuihsun ah. Na kum khalah damten kan um a si le, thianglor a thlen lo a si le, Bawipa Jesuh suah ni hi ti vekin kan hmang lala ding lunglai zetin. A suak ringring ding, a um ringring ding, a tikcu lawng si kha kha cu. Amah taktakpi kha rung si nawn lo. Cuih ruangah suak zo, na hrangah, ka hrangah timi kan pom ih kan cohlan te so, mi vanṭha bik kan si tuihsun ah. Ke, ka run feh cih ding, tam ka ti lo ding ka ti ruangah, enak ah ziang a si ti le cu, Luk bung 2 cang 7 ah, khualbuk kiltu pa cun Jesuh a rak hmuak ngah lo kha, na ṭhelh thei, ka ṭhelh thei so ko. A thupi. Khualbuk kiltu pa cun ṭeku khan nasa tak a rak nei. Tidemdenpi mikhual tampi an thleng. Bawipa Jesuh Khrih a nu Mari le Joseph khal thleng ding vekin va feh ve. Cuih hmunah sinain sangka rak kharsak zo kha. Jesuh a ra lo si lo, a ra. Asinain a rak hmuak ngah lo ho kho, sangka rak khar so kho, tuihsun ah nang le kei sangka khartu kha kan si pang ding ṭihnung um. Cuih ruangah Jesuh na hmuak dan, Jesuh ka hmuak dan kha ziang a si. Hi rel ding tam tuk um. Leitlun nomnak in tla hmuak a theih so kho, min menmen cio cio cu mas cio cio. Zu le sa nomnak, fala le tlangval nomnak cu phunphun in hmuak theih si. Asinain zumtu fale pawl nang le kei te ziangtin ha kan hmuak tuihsun ah na thinlung pa Pathian lo zoh lo hmuak kha. Si lo maw? Cuih ruangah Bawipa Jesuh ziangtin ha kan hmuak tuihsun ah ṭha tein kan ruat pei uh. Leitlun lam na her tuk a si le, leitlun na her tuknak ah leitlun ah ziangpi kan bat ṭheu lo, sui le ngun hi kan bat dah lo. USA kan um e, dollar lawnglawng so kan bat. Himi dollar in Jesuh kha na rak kiantir pang a si le cu na hrangah sunnak a si ding. Na malsawm donnak hrampi a pit ding. Ziang ruangah a lo petu pa sangka na rak khar ngah a si le, ṭhahnem lo ah na cang pang ding, ka cang pang ding. Kha kha sawn si ka sim duhmi. A si lo e, si lo e, kan ti ṭheu veikhat zan ah kan rel zo kha. A fate tuk, te hmua te kan timi si nain, tumpi a rak cang ṭheu. Cuih ruangah tuizing ah khualbuk kilpa tu cun Bawipa Jesuh Khrih rak hmuak ngah lo, a lanter ih na hrangah, ka hrangah tuihsun ah hmuak ngah lo tu kan si pang ding a ṭihnung. Ke, thunihnak tawite ka feh lala cih ding kha rak ngai hriu maw? Next ah tam nawn ka peh lai ding ka lo ti cia kha kan zoh pei. Mifim pawl cun arsi zoh in an feh lai ah zianghman an cang lo. Huai, ziang ruangah? Kha tampi kan rel lo ding. Tawi tete lawng kan rel ding ka lo ti kha ṭha tein rak co ngah, rak thei ngah tum uh. Mifim pawl, arsi zoh thiam pawl kan ti hi Thlarau Thianghlim thil ti theinak hnaṭuannak sawn si. Anmah pathum parah an mit ah control tu an nei. Arsi tampi a um thluh ko, van ah arsi tampi a um. Ziang ruangah mipi tampi an um nain an hmu ce lo, anmah lawng an hmu thei. Bawipa ih Thlarau Thianghlim hnaṭuannak ho khaw a phunphun si hihi. Kha. An pathum tein an feh ih arsi zoh phah in arsi in lam a hruai. An feh rero nain bahnak le sit, bahnak le tlaknak horkuam zianghman tong loin ding tein an feh thei ho khaw. An hnenah Bawipa in a umpi. Curuangah ho khaw bah lo tein an feh. Enak ah ziang a run ti ti si le cu, mifim pawl cun anmai fimnak, ruahnak, theihnak hmangin ziang ruangah a si ti le cu, Judah siangpahrang hi uktu ding rung suak dingmi cu an ruahnak ihsin cun mi farah kha vek ah Jesuh Khrih cu rawl peknak khuang cungah suak ding hi an zum ban lo. Khuitawk ah an feh kha, kha tawk cia kha si an palh venak. Anmah ih zum hmang ih zumnak in an va feh ih zo in an va tlung. Mino pawl, kan zatein sawn mai uh, khua sik tuk. Zo in an va feh. Dapi na hme do. Kan nungah ka um lo sungah siano nan lo ti kha si lo maw? President maw, hallelujah saw ti, nan va au lo ve lo ti, nan pastor pa um seh ti vek kha ka thei. Ziangah saw nan rak duai? Te. Thei so kha maw? Ke lamah khua ka tlang nan. Ke, kan sim ding. Ziang a si ti a si le cu, anmai ruahnak an zohmi kha zoh nawn loin anmai zum hmang ruahnak hi Bible upa pawl khal siseh, nubu pawl khal siseh, mino pawl khal siseh, Bible kan siar le kan zoh, kan study tikah study Bible ti kha siar hlah uh ka ti lo, commentary khal siar hlah uh ka lo ti lo, lehla uh a ṭha. Commentary, comment timi cu minung ih comment mi si. Na ralrin dingah hi Bible thawn a kaih maw kaih lo timi kha decision na tuah siam sul. Cumi lo a si le lo awk kai ding. Na zum hmang le na ruah hmang in lo lutpi ding ih cui mi in hell ram lo thlenpi ding. Dan peksalnak a fiang aw. Ka ṭongkam ti duhdah zet ih a hmangtu le a bettu pawl cu keimah Pathian rori in ka hrem ding a ti ho khaw, ṭihnung um tuk Pathian ṭongkam si. Lehla uh, thil cu kan lehla ding, fimnak si, teikaunak tla si. Asinain cuih na lehla mi nih lo neh hlah seh ti ka duh. Bible in lo neh seh, Pathian thu in lo neh seh. Cucu thuhmaan si. Cuih ruangah ca lehla lo ding si, ca tampi in siar ding, technology a tam a sang vekin kannih khal theihnak kau seh. Asinain cuih mi theihnak ding in rak mawng hramhram hlah seh. Kha kha ka duhmi si, Pathian khal ih duhmi si. Cuih ruangah mifim pawl khal cun anmai zumnak ruahnak hmang men in, an fimnak ruahnak rinsan in, a si lo ding tiah Herod siangpahrang pa inn lamlam ah an va feh tikah an feh ve tein an zin zawh loin zin dang an feh ve tein cu a hruaitu arsi kha a hlo ho khaw. Hruai nawn lo, an fehnak lo dingah an feh zo. An va sut. Bung 2nak kha van siar aw. Judah siangpahrang suahnak ding cumi, cumi a si ruangah cutawk kan za, arsi in in hruai ih cutin, cutin a si. Ai, a ti. Herod rori hmanh a mangbang kha. Cuih ruangah va feh uhla, va hawl uhla, kei khal nan hmuh a si le in run sim bet uh. Next week ah kan run ṭhua ding kha mi kha. Kan dungzarh hmaisa in run sermon zo, ziang vekin si a rak hmuak ti kha kan rel ding. Cucu ho khaw, anmai duhmi le feh duhnak ah feh loin arsi zoh in feh teuhto hai sehla kha vek khal um lo thei. Asinain ziang a si hi tawkah kan run zoh sal lala ding. Enak, binak ah ziang a ti ti si le cu, mifim pawl cun kan fehnak hi kan palh a si ti an thei ve tein Herod inn ihsin an suak ih a dang an feh ding a khami ihsin an suah ve tein Bawipa ih arsi rung lang sal, Pathian sunglawi seh. Arsi hmuh theinak dingah Bawipa in an mit a control sak sawnmi ho khaw, thlarau mit sawn in an zohmi si. Midang ih hmuh thei lomi anmah pathum lawng hmuh thei ding Bawipa in run tuah sal. A sunglawi tuk so ko hi arsi kha. Joseph san lai khalah kha kan hmuh kha arsi thotho si. Bangah khal a piah thotho. Ke, cu ruangah ziang a si, zumtu pawl, himi zawn te ah tawiten na kiang, na kap, na thlir le na fimnak, na theihnak, na ruah hmang vekin na feh a si le cu tlukbahnak a tam ti kha kan theih ṭul. Cucun Bawipa Thlarau kan ko ding ih, cuih kan kawhnak kan kir sal si, kan luat rero ding, ding tein kan feh thei ding. Cu sawn si a si. Ke, kan run tlan hrih lala ding. Ihnak ah ziang a si ti si le cu, cule an feh sal ih arsi in a hruai sal, arsi in a thar in a hruai sal ih, cuih a hruai tikah cun khuitawk ah an rung thleng ti cu, cuih arsi dinnak a colhnak zawn ah cun Bawipa Jesuh Khrih cu an va hmu ngah ta riai. A va ṭha ve. A feh nawn maw, feh nawn lo. Arsi a ding ih a dinnak zawn ah cun Bethlehem caw rawl peknak kuang sung kan ti kha rung si mei zo. Bawipa Jesuh Khrih cu an vong hmu ngah so khaw, an vong biak ngah. An kenmi kan dungah colh ni ah in run hrilhfiah zo. Thuthangṭha in simtu nih. Ziang ziang star an keng, thil pathum te. Pakhatnak, sui. Pahnihnak, pathumnak, mura kha. Malten, min pakhat hnih te. Sui timi kha ziang star kawhhmuh ti kawhhmuhmi tampi a nei. King of King. Isaiah bung 9 cang 6 sung ta kha amah a si cih. Remnak, Mizo pawl a min maka remruattu remnak lal. Hihi pakhat a si cih ho khaw. A sinak, a sanzia pawl a kawhhmuhmi si. Siangpahrang lak ih siangpahrang bik a sinak a run langter. Solomo a pahnihnak ah Frankie zihmui. Frankie zihmui timi cu puithiam pawl lawng ih hman theimi, hriakculhmi, puithiam pawl lawng ih hman theimi kha kha a run kawhhmuh duhmi si. Mi meimei kan kap ciamcomi pawl vek kha a rak si lo. Puithiam a retmi pawl hmanmi a si. Cun mura kan timi lala a si le cu ziang star kawhhmuh kan ti. Profet pawl ih miruak par ih thil an tinak a thlahmi kha kawhhmuhmi si. Kha tete kha theih kaunak a ṭha. Cuih ruangah tuizing ah ka sim duh sawnmi te cu ziang a si ti a si le cu ka thu te kha tawite ka run khai, ka run dir thlang ding maw? Thuhnih te si ka lo fehpi, kan dung zarh ah thuhnih tuah tur ih hmai zarh ah thuhnih te thotho si ding. A le B le D ka tuah menmen na. Ke, a netnak ih an kenmi pawl kha cu si rung tel loin hmaisa bik ah Isaiah bung 9 cang 6 kan batmi kha kan zoh ding ih, duhdawtnak, daihnak na innsang ah tuisun ah a thleng taktak maw? Cuih min a lo cencilh maw tuisun ah? Cumi kha kan thei lo pei, kan camtir pei tuisun ah a thar in kan innsungsang cio ah. Kan pastor nunnak ah kha kan camtir pei uh. Kha. Cun a pahnihnak ah khualbuk kiltu pa in leilung tlun lam a her tuk ruangah Bawipa Jesuh Khrih a hmuak ngah lo. Tuisun ah Pathian biak ding na thei, ka thei, amai caan a si timi kha na kan ngah pang a si le cu khualbuk kiltu pa vek kan si pang ding a ṭih a nung. Na ralrin thiam, ka ralrin thiam a ṭul. Hitawk ah dollar 1000 khal sisehla, na Pathian biak tikcu caan a kim hnuhnu cu hngilh aw, na farah lo ding. Cuih na mangmi na pan sawn pa in kha hnakin let in na mal lo sawm thei sawn si. Cuih mi kha ruat aw. Cucun na kan siang lo ding. Na cikcu ce na Pathian na biak thei ding. Ke, cun, enak ah mifim pawl cun an mai ruahnak hmangin an feh tikah an lamzin a pit. Asinain an dinhmun an theih sal ih a si lo, kan fehnak hi kan palh a si ti ve tein Bawipa ih Thlarau arsi na hruai sal vekin na umnak hmun ih dik lonak na feh a si le zumtu pawl kir sal caan kan thiam a ṭul, suah sal caan kan thiam a ṭul. Next week ah kan run bet ding hi khal kha a thupi tuk. Ciah ringring mi kha a ṭha lo, thur a ṭul. Sa khal kan suan seh suan rero a parh thluh thei, curuangah kan kir sal a ṭul. Ke, a pathumnak ah ziang a si ti le cu, zumtu pawl kir sal, ruat sal, an thiam ve ten, an theih sal ve ten, arsi in a hruai. Curuangah na umnak hmunah na palh ti na thei a si le, um tata hlah aw, suak sal tum aw, cui sal sungin suak tengteng tum aw, cucun na lam a tluang ding. Kha kha si. Curuangah hi thu pahnih, thulu hnih, A B, A B in ka ṭhen ih, hi zat hi tuisun ih thazaang kan lak ding a tawi bik in ka tuahmi si. Mino pawl uar zawng ka run ti pei cu, amah tulai uar zawng, hmaizarh le cu kan khua hlum pei ih uar zawng dang deuh in kan run feh ding. A thuthiang kan relmi Pa Pathian in kan zate parah thluasuahnak in pek hram seh.